Айа утуйа сарданан биһиги эйигин холбонор кэммитигэр эн тускунун уже маны хаста да кэпсиэ оҕустубут. Эйиэхэ улахан махталбытын тириэрдиэхпитин баарабыт. Бириэмэ булан биһиэхэ биһигини кытары аһаҕас эфиргэ тахсыбытыҥ иһин бу баскыһыанньа күн. Уонна элбэх баайы вопрос бэлэмнээтибит. Өссө биирдэ өссө биирдэ билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Биһиги бүгүҥҥү күүтүүлээх ыалдьыппыт Айаал Лазарев. Айаалы билбэт киһи уоҕа буолуо саха иһигэр, саха да иһигэр буолбатах аан дойду үрдүнэн. Элбэх киһи билэр көҥүл тустууга аан дойдула аан дойдутаа кылаастаах спорт маастара, хас да төгүллээх Азия чемпиона, икки Олимпиада кыттыылааҕа уонна Сахабыт сирин биир бар суох чаҕылхай спортсмена. Уонна Айаал баһаалыстан кыратык бэйэҥ тускунан хайдах оҕо саһаҥ ааспытай, хайдах уола тигиний Айаал, ол туһунан биһи көрөөччүлэрбитигэр кыратык кэпсигин. Олох кылгастык этэринэбин тоҕо диэтэххэ оҕо сааһым туһунан ханна төрөөппүн улааппыппын интервью этэбин, онон иһин миин билэр ону истип онтон уже буолбута да буолуо онно истэ. Үөһэ Бүлүүгэ төрөөбүтүм, маамам Үөһэ Бүлүү Аммаҕа Олорбуппут, улааппыппыт, улааппытым. Аҕам Амма уол. Онно то хоту хас да улууһунан оҕо сааспын барытын көһө дьааран Верхоянскай, Чокурдаах, Марха, Дьокуускайга диэри диэри көһө диэн олорбуппут. Ону тустуук буолуохпун оҕо диэхпиттэн баҕарар этим. Аҕам уонна убайым тустар буоланнар. Аҕам бэйэтэ Союз маастара тустууга уонна ну милициянан профессионально дьарыктаммыта, для себя студенныыр эһэрдээҕин дьарыктаммыта, онно оннук ол ситиспитэ. А так бэйэтэ бастакы үөрэҕинэн ФИА, немецкэй тыл, тыла переводчига уонна иккис үөрэҕэ юридическай. Ону маамам буоллаҕына физика учуутала. Ону убайым эмиэ тустуунан дьарыктанан иһээрэн иһин туох серьезно дьарыктаммыта, оҕо сылдьааран онтон уже республиканскай колледжка киирэн уонна институт математики, информатики киирэн билигин онто саха иһэрбит биир туох биирдэстэрэ буолар саамай эдэр доктор наук физико-математическай наука. Ну то карьератын маастар нуормалаах дьиҥэр греко-римскай тустууга разрядтаах игин. Ну вот ол наука өттүн талан онон барбыта холобура кини. Ону уонна балтылаахпыт. Балтыбыт туох гимназия уонна юридическай университет кыһыл диплом уонна кыһыл көмүс медалынан бүтэрбитэ. Юриһинэн үлэлиир. Онон в принципе семьябытыгар бу воспитаниены төрөппүттэрбит сүрдээҕин кыайбыттарын олох киһи өйүгэр баппат. Оннук Ону оҕо айдааран бэйэм то бэрээдэги улаханнык кэспэт, но биир сиргэ миэстэ олорбот киһи этим. Мэник соҕус. Ону-маны тардыалаан, тыытан көрөн, киирэн таххар эн туох оҕус этим. Но наһаа оннук били бэрээдэги кэһэр, мин аары хайыыр э тугу эрэ атын оҕолору дьээбэлиир, иинниир киһи наһаа оннук туохтар суохтар буолааччылар, буолааччылар. Тэн бэйэҥ инникиттэн улахан үрдүк уҥуохтаах этиҥ да холобур оскуолаҕа сылдьан эйигиттэн оҕолор куттанан этилэр дуу эбэтэр То убайым холобур метр тоҕуһун, балтым метр 75-6. Мин 95-пин. Ону то миэхэ студенныыр ыртахпына эмискэ улаатан барбытым дьиҥэр. Оскуолаҕа эн наһаа оннук уһун эн курдук чэ иһин улахан класстарга рослай оҕус диэн курдук буолбутум бу примерно то наһаа оннук киһи таһынан көстөр гынан ырган ыргаммын төрүт уонна орто класска кыра класска сылдьааран уҥуохпунан төрүт дыгдайааччым ол ханнык ортотун строй ортотун диэки турааччы буолара. Онтон студеннык ол эмискэ уһаан барбытым. Онтон отто эт тутарым хаҕына ол уже сүүрбэ аҕыһым тоҕуһум диэки. Ол иннинэ төрүт били ырыган синньигэс уһун уол диэбит курдук. Ол иһин оҕо сылдьыахпыттан тоҕо эрэ бу киһи улахан киһи буолар, там халыҥ киһи буолар диэн киһи этэр кыаҕа этэ. Онтон эн санааҕар, холобур мин эн интервьюларгын мин истибитим сөп, YouTube-ка даҕаны уонна уопсайынан атын даҕаны туохтарга источниктарга онно эн этэҕин дии ийэлээх аҕаҥ кырдьык эйиэхэ ынырыктык бэйэлэрин төһө да үлэлээтэллэр, төһө даҕаны ол хастар даyan аҕаҕын эн утуйа саттаххына барар, кэлбитиҥ эн утуйа кэлбитэ эн утуйа сатар буолаҕын. Ол да буолар кинилэр эйиэхэ ынырыктык туох баар тапталларын барытын ууран туран эһигини ииппиттэр эһи үс оҕону ол гынан баран эн санааҕар эн ийэ оҕотоҕун да аҕа оҕотоҕун да То ийэ оҕото буоларым буолуо. То мама диэн мама буолла. Оннуто үксүтүн маамабыт биһикитини ииттэҕэ дии. Били аҕабыт үлэлиир буолан, аны 90 сыллар аны милиция үлэтэ буолнай буолла. Оччолорго кини сүрдээх үлэҕэ элбэх били бириэмэ биэрбитэ, кыах биэрбитэ, онон биһигини кытта ол сынньалаҥ күннэригэр иинчэ төһө кыайарынан атаара сатыыр, атаак уонна атын маамабыт сылдьар буолла биһиккитин кытта, маамабыт иитэр буолла. Ол илигин маамаҕа чугас курдук, кута маама оҕото курдук буоларбыт буолуо. Но били именно нууччалыы эттэххэ мамочкин сыночек диэҥҥэ улахан киирбэт буолуохтаахпыт, оттон хайаабыт даҕаны тоҕо диэххэ маамабыт биһиэхэ били сүрдээх маннык үчүгэйдик араарар маннык туоҕун ити икки хайысхатын атаахтатааһын уонна аһары били таабат хайыы жесткайдыырын диэн. Олоро төрүт ынырык маннык үрүҥ хараҥа диэни араарар гынан уонна атаах буолбат били туох сүрэҕэ суох киһи буолбат курдук өттүгэр төрүт олох ынырык сөпкө табатык иитэн таһаарбытын киһи сөҕөр. Ону билигин бүгүҥҥү күҥҥэ диэри бу биһи үс оҕо үс оҕоттон үһүөн иһин бэйэбит хайысхабытыгар бары туора маннык ситиһиилээх курдукпут, өйбүт-төйбүт, ким да табахтаабат, ким да аргылаабат, тардыһар да биир да киһи суох иһин диэбит курдук дьэ. Уонна бу дьиэ кэргэн диэн, семья диэн төрүт игин диэн онно сүрдээх улахан болҕомто бэриллэн турар. Ол иһин ити син биир өттө хайдаҕын да иһин аҕабыт үлэтэ эмиэ баар буоллаа дии. Аҕабыт ити ол иһин иккиэн тэҥ үлэлэрэ буолуохтаах. Хайа эрэ кэмҥэ аҕабыт ханнык эрэ тыллара, этиилэрэ холобура киирэр, ханна эрэ былааны ийэбит киэнэ киирэр, оннук оннук хайаабыт буолуохтаахтар. Онуота иитиитинэн чааһынан ыллахха отто ийэбит баҕалла. А чего-то Аял папа вас в спорт привел, да? Но с какого возраста это было? Ну, тоҕус сааспар. Спортом вообще мин түөрт сааспыттан имдиэптинам, түөрт аҥаар сааспыттан. Ити аата мин кыра сырыттахпына аҕам миигин туох зарядкалыыр кини үлэтин иннигэр наар сарсыарда алтаттан алтан биэс аҥаартан били хаама барар. Ол били хаама барарыгар хоту ойон олорорбутугар ин наар уһугуннаран бээтин кытта илдьэ барар этэ хаамтара. Час, полтора били до Онтон кэлэн аһыыр уонна үлэтигэр барар. Ол оннук билеттэн таһаа оннук ол 3-5 километры түөрт саастаах киһи туохтан хаамыппыный. Аҥаарын улахан аҥаарын сүктэр булаан дии. Но уже первые зачатки были дисциплины уонна целеустремленности. Ону холоро чолорго ол кини сүрдээҕин Аһанааччым отту кыра оҕо отту кыра оҕо утуйа сытара түөрт чааска, биэс чааска утуйа сытар туоҕа чаа туох буоллаа дии. Ону улахан да киһи уһуктара ыарахан буолар. Онно оҕо ынырык ыарахан буолаанньаҕай. Онно ол туруоран, аны уже бастакы кэмнэргэ ыарахан, онтон уже уһугуннарда даҕаны туруохтааххын диэн уже бэйэн туран иһэҕин. Туран баран, суунан, хайаан, таҥнан, кыра хаатыҥкаларгын кэтэн хайаан те. Уже бэйэм маска эҥин кыралаан итиччэттэн уже хаҥалаан. Ити эмиэ сүрдээх улахан туоҕун оонньообут буолуохтаах, бэйэтин өттүтүгэр олохпо. Ону онтон уже профессионально буллааны, более профессионально ити тоҕус сааспыттан секция хаҥалаабыт, бастаан бокса диэбит, а потом 11 ааспыттан көспүтүм. То бокса просто тоҕо он сыллар таһырдьа күлгээн элбэх этэ оччолорго. Чугастыы зал, самый чугастыы туох бокса зал этэ. Ол онно ол уруттарбыта. Онтон уже 11 сааспар арый улааппытым кэннэ арый хайаатым диэн ол онно уже тустууга көспүтүм. Ол уже бэйэҥ баҕаҕынан этэ дии көһөһүн. Аҕам толоробун диэммин ырыттаҕым дии бокса. Онтон ол арай биир сааспар ол икки сыл, почти үс сыл курдук ааспытын кэннэ ыйытта биир күһүн бу үөрэх саҥаланыы иннинэ тустууга сылдьаҕын дуу, бараҕын дуу, боксаҕа хаалаан дуу диэн. Тустуу диэн сразу таккуйдаах кырыппыттаатаан дии. Онно кини биир баҕата диэн мин туох били оҕо сылдьыахпыттан биэс-алта һааспар сылдьааран таас быраҕааһыҥҥа улахан дьону кытта примерно тэҥҥэ быраҕар этим. Биэспиттэн алтабыттан уже таас били ыраах ууга өрүскэ Аммаҕа быраҕарга улахан дьону кытта тэҥҥэ уже кими эрэ ситэбин иһин улахан дьонтон. Ону оттон бу киһи удардаах булуһук, боксаах дьоҕус булуһук диэн ол бокса Убийтин өссө. Эрдэттэн көрдөхтөрө дии туохха хайдах уопсайынан туох өттүгэр сыстыганнаах буолуһуккун диэн. Ону вопрос киирдэ, бу вопростарбытын сразу эппиэттээн иһиэхпит. Айаал төрөппүттэриҥ ханнык сүбэлэрин олус өйдүүгүнүй диэбиттэр. Кырардаххына сүбэлэрин диэн өйдүүгүн. Элбэх, элбэх баа Маннык олох биири бу маннык диэн Этэр кыах То сүрүнэ диэн киһи киһи аата киһи киһилии буолуохтаах диэн. Холобура, били улахамсыйыы уохтааххын, сүрэҕэлдьиэ уохтааххын, көмөлөһөр кыахтаах буолан көмөлөһүөхтээххин диэн. Били уонна бары өттүнэн барытынан сайдыахтааххын эҥин диэн. Холобура, ити биир кылгас туохха этиигэ тылга өйдөбүлгэ ынырык элбэх Иэстээх, ону ынырык элбэх туох киирэр, смысла киирэр диэбит курдук. Ону сатаан то оннук урут туруккуттан холобура эн бэйэн ааккын бэйэн оҥостуохтааххын, бэйэн олоххун бэйэн оҥостуохтааххын кимтэн да кэтэһимэ диэн. Кимтэн ким да эйиэхэ обязаннай суох уонна эн тэһэ олордоххуна олоҕун ааһа аалыаҥ диэн. Олор биир өйдөбүлүм оннук туһуктар бааллар. Уонна киһи бу тугу эрэ ситистэ даҕаны улахамсыйан бараллар, уларыйан хаалаллар, тугу эрэ байдылар даҕаны дьону умнан бараллар диэн. Оннук олох сайдыыта о дьоннор, олох мөлтөх дьоннор кыналлар эҥин диэн кыра диэхпит да ону истэбин, билэбин. Ол билигин били бэйэм өйдөбүлүм эмиэ оннук. Холобура, эн төһө да сайдар да буоллаххына, хайыыр да буоллаххына, киһи быһыытынан уларыйыахтааххын, киһи быһыытынан сайда турук. Бу олох син биир бүтэр буоллаа дии. Уонна бүттэҕинэ киһи туһунан тугу саныахтарай? Эн хас дьиэни ылбытын дуу, массыына ылбытын дуу, хас хаччы өлөрбүккүн дуу, ким дьон хассыҥҥытыгар умнуохтара. То кимиэхэ көмөлөспүккүн, тугу оҥорбуккун, тугунан дьон санаатыгар да, олоҕугар да көмөлөспүккүн, тугу ситиспиккин, тугу толкуйдаабыккын эппиккин дьэ ону эрэ саныахтарын сөп. Ол мин тугум диэн токкуйум диэн бу олоххо туох эрэ үтүөнү оҥоруохтааххын диэн то аатым даҕаны оннук. Айаал диэн ону то Туора үтүөнү үчүгэйи аҕалбакка туһана аҕалыахха наада диэн бу олоххо, бу дойдуга, дьоҥҥо диэн. Туора мин санаабар били всей власти в мире не завоевать, он на всех денег не собрать. Очень правильные мысли, да. Ну, киртэһэн наһаа туһата суох быдан туһалаах уонна быдан туохтаах кэлин хааларга кэлин ону киһи туһаныан сөп туоҕун тугуруйутта хотя бы бу олохпор биир киһиэхэ чахчы үчүгэйдик көмөлөстөхпүнэ ол да улахан кыайыы буолар. Бу биһи көрөөччүлэрбиттэн элбэх сэргээһин уонна хүрэх бөҕөтүн эйиэхэ ыыталлар. Саамай сөпкө толкуйдуугун, наһаа сөпкө этэҕин диэн комментарий бөҕөтө киирдэ. Мин биир вопрос ыытабын, Марина. Билигин холобур билиҥҥи эдэр ыччат уонна холобур биһи көлүөнэ эдэр ыччат эн санааҕар хаамай улахан туох уларыталаахтарый уонна холобур преимущество уонна недостаток диэн эттэххэ холобур эн этэҕин дии холобур аҕаҥ эйигин эрдэттэн ол сарсыарда эрдэттэн туруоран илдьэ барар хоччу улахан телевизор гин диэн суох буоллаҕа дии көрөөһүнэ компьютернай оонньуулар кэнники кэлэллэр ол тоҕуһуон сыллардаахха онтон билиҥҥи оҕолорго эдэр ыччакка уонна уопсайынан оҕолорго уопсайынан барыта баар ону эн туох дьаһаныгыный уонна холобур итинник кинилэргэ туох преимущество биһиэхэ туох недостаток биһи кэммитигэр диэн инник вопростаатым ону Урукку кэмҥэ ити холоро төрөппүттэрим, эбээлэрим саастарын кэмигэр, чэ ити 70 сыллаахтарын кэмигэр ыллахха мин санаабар ити кэмҥэ киһи бытовой өттүнэн, практика өттүнэн олоххо бэлэм буолар. Бастатан туран, иккиһинэн туран туох ценности жизни атыннар оччолорго. Киһи более сааттар диэни арый тутуһаллар, тутуһуу баар, били хадда эрэ кыбыстыы, хайдах буоллун сааппаккын даҕаны диэн тыл дьиннээхтии маннык киһи кулгааҕын били эбээн маннык этэригэр хадда эрэ киһи кулгааҕын маннык таарыйар гынан киһи хадда эрэ оннук өйдөнө түһэригэр тугу эрэ кыннын дуу сыыһа кыннын дуу сааппаккын даҕаны диэтэ даҕаны хадда эрэ этэ били хайыы түһэҕин. Ол иһин ол кэмҥэ ити именно маннык киһи ыккардыгар сыһыан быдан туохтаах таһымнаах курдук өйдүүбүн. Холобура, аҕам кэпсээниттэн, ийэм кэпсээниттэн, эбээм кэпсээниттэн холобура дьон ыккардыгар бэйэлэрин кытта сыһыаннара сүрдээх били атын туохтаах, атын таһымнаах. Киһи бэйэ-бэйэтигэр маннык тылыгар сыананы билэр, тугу эрэ оҥорор, хайыыр буоллаҕына олох ис сүрэҕиттэн игинчэ оннук. Билигин буллаҕына оннук олоотоххо холобура киһи тылыгар сыананы сүрдээҕин били сүтэрдэ киһи тыла. Биир төрөөбүттэр, олох үчүгэй табаарыстар, боростуой бэйэлэрин билэр дьоннор бэйэлэрэ тугу эрэ там тугу эрэ оҥоруом диэн, хайыам диэн, көмөлөһүөм диэн или тугу эрэ любое обещание биэрим ону тутумматтар, хайда баҕар ону тэлэритэллэр, умналлар, өссө ону ыйытар гыннаххына өһүргэнэллэр диye курдук. Бэйэлэри дьоннор сүрдээҕин үөҕэр буоллулар, били бу именно соцсети туһанан били закрытая или били туора непонятный аккауннар били бэйэлэри үөхсэн дэ түһэрсэн Олорой урут ити өй да киирбэт буолла оннук гыныахха наада диэн. Ол сыалын-соругун дьэ бу маннык страница арыйыам этэ, баран кими эрэ үөҕүөм этэ диэн дьэ ким да оннук сарсыардаттан туран токкуйдаах уһуктан көрбөт буолла. Билим былаана хорор дьоҥҥо оннук үлэ курдук быһыылаах. Ол иһин били слово честь слово диэн кыратык намтаан биэрдэ билиҥҥи олоххо уруккуттааҕар. Достоинство, честь диэни туох добро диэн тыллар более маннык дириҥник өйдөбүллээх урукку кэмҥэ. Бу отучча Төрдүнчэ ыллааҕыта. Билигин буллаҕына үчүгэй диэн тугуй? Үчүгэй диэн оҕолор билиҥҥи оскуола оҕолоро сүрдээх сайдыылаахтар. Дьиҥэр токкуйдуур, билэр хайысхалара сүрдээх киэҥ. Сүрдээх кругозордара уже ынырык улахан тоҕо бу интернети туһаналлар. Атын дойдуга хайдах олороллорун, туора омук тыллары билэллэрэ, хайыыллара, онон манан маннык били бытовой олоххо туттара бу нуучча тылыгар сыыс тылы туттарбытын курдук кинилэр английскай дуу ханнык тутуллары тутталлара иннилэрэ. Итинтэ хаҥалаан ыллахха, холобура ити уже биир сайдыы хайысхата буолла. Аны туран били өссө улахан перспектива баара били интернетин ынырык элбэх информация буолла. Хайдыан баҕарар киһи дьиэҕэ олороорун таххыбакка эрэ сайдыан сөп. Тугу баара били. Оннооҕор холобура саха тылын үөрэтэллэр интернет нөҥүө. Уонна олох ып-ыраас саха тылынан сыыс тыла суох кэпсэтэр буолуохтара дии үөрэтэллэр. Оннук курдук холобура бу сайдыы өттүнэн сүрдээх улахан хардыы баар. Токку өттүнэн, билии өттүнэн аныгы көлүөнэ преимуществота сүрүнэн ол диэн саныыбын. Но аны кытта сүрдээх элбэх били туох соблазн баар. Оҕо били билбэт оҕо боруобалыырга урут олоротто ол тугу эрэ мэниктээн оҥорор да буоллаххына олбуорун эрэ иһинэн билэн тугу эрэ билбит көрбүт буоллаххына мэниктээн боруобалыырын булла. Онтукан наһаа ол туох-ботох булла. Онтон уже киһи улаатан иһэн бу мировоззрениети кытааппытын кэннэ уже хаҥаны тугу эрэ куһааны боруобалыаххын уже онно өйүн да барбат булла. Токкуйун да барбат булла. Ол иһин холобура урукку өттүгэр мин холобура итирдик тиһаныым бу быйылгы аныгы өттүгэр маннык тиһаныым преимуществолар Марина? Ну, мы знаем, что недавно, ну, недавно ты вернулся с Токио. Пока свежи воспоминания, поговорим про Токио, про Олимпиаду. Мы знаем, что она была уникальна тем, что она была проходила без зрителей. Вот как это происходило, изнутри, ты можешь нам рассказать? И, например, как это было организовано, и общался ли ты с кем-то, интересные знакомства, может, были. Что запомнилось больше всего? Про картонные эти кровати, может, расскажешь? Ну, как бы взгляд изнутри. Ага. Удобно ли было спать на них? То Олимпиада, именно бу Олимпиада өттүнэн дьиҥнээх да кырдьык уруккутааҕы Олимпиадалартан саамай маннык туох нестандартный Олимпиада буолла. Да, Военный, военный күүс бөҕөтө баар этэ, эн хас даҕаны примерно бу үс блок ааһаҕын, бастаан автобускун киирэҕин, онно автобускун кэлиллэр, военнайдар блоктарын ааһаҕын, онтон түһэн баран досмотр ааһаҕын, таҥастыҥҥын, ол онно ол сканердар, эннэр эмиэ военнайдар тураллар, пропускун көрөллөр, онтон бүтэһик блок уже волонтердар били цифровой пропускун уонна сарайгын тэҥнээн били туоҕунан көрөллөр. Уонна постоянно мааскалаах эрдиэхтааххын, постоянно дезинфекция рук волонтердар олох хардыы аайы тураллар, хардыы аайы мааска кэтиэхтээххин диэн саната этэ сылдьаллар. Столовойга эҥҥэ били остуолларга маннык туохтар тураллар. Холоро стол метр на метр, онно онно Ой, били прозрачная перегородка турар. Минимум контакты диэбит курдук. Аны күрэхтэһиилэргэ эмиэ бу холобура стадиоҥҥа бүгүн күрэхтэспит киһи, күрэхтэһэн бүппүт киһи хассын уже барар кыаҕа суох, кинини онно киллэрбэттэр. Били стадиоҥҥа көрөөччү быһыытынан сатаан олорор кыаҕа суох. Көҥүлэ. Ону Олимпийскай дириэбиттэн эрэ олороорун көрүөххүн сөп. Ону туоҕа оннотто били күн аайы ПЦР туттараҕын, сил туттараҕын. Пробирка биэрбиттэрэ хас күҥҥэ кэлбиккинэ, ол пробирка силгин сарсыарда аайы туттараҕын. Ол онон ол сразу 15 мүнүүтэлээх тестаахтар туора өттүргэ. Ол онон ол хайыылар күн аайы то почти хүрбэччилии, хүрбэ биэстии киһи ыдьук киһини тута-тута карантиҥҥа хайыыр этилэр, биллэр этэ. Онон специальный карантинный блок оҥорбуттара олбуордаах, маннык туохтар били трейлер курдуктар, ол онно карантиннаабыт дьоннор онно уган иһэллэр. 10-14 күҥҥэ. Онно оннук били күн аайы туохтаах бэрэбиэккэлээх, браволаах, онон кырдьык туох оҕус буолла. Но сүрдээҕин ону кыаннылар, сүрдээҕин ону кыайдылар. Онно били спортсменнары таска таһаарбаттар. Төрүт били полуостровка олорбуппут. Онно ол полуостров били маннык туоҕа олбуорунан полностью огороженный. Военный гимнэр охрана турар уонна кими да таһаарбаттар участниктары иннэри. Таһыгар онно кими да киллэрбэттэр. А так холоро по улице суолунан айнаан истэххинэ, били спортивный объектарга айнаан истэххинэ, суол кытыытынан маннык дьоннор, японецтар элбэх баайы киһи сапсыйа-сапсыйа на плакаттаах типа туох Welcome to Japan диэни Из окна автобуса только, да? Били таһырдьа оннук элбэх баайы киһи турар. Особенно открытие, закрытие күнүгэр оннук то открытие аһардыбатаам оннук диэбиттэрэ. Олимпийскай деревня таһыналаан тиийэ объекка тиийэр диэри суол устун сүрдээх элбэх киһи турар этэ диэн. Уонна закрытие аһардыбыппыт кыттыыппыт онно эмиэ оннук баар этэ. Онтон дьоппуоннар тэрээһиннэрин уопсайынан сөхтүҥ да кинилэр уопсайынан аатыраллар барытыгар Олимпиаданы тэрийбиттэрэ бииртэн уоҥа да сыаналыыр буоллахха хас хаһы туруоруоҥ этэ? Эттэххэ, честно говоря, кырата хомоттулар. Элбэх киһи соһуйда. Эмиэ Япония диэн Япония там в среднем биэһин аҕыс сыл аан дойду иннигэр хааман иһэр дииллэр. Даҕаны былырыыҥҥы Олимпиаданы кытта аҥаардас мин холобур оҥоһуннахпына, тэҥнээтэхпинэ уонна бу миигин кытта ол билсэр уолаттарым ким эрэ тустан, ким эрэ тренердаан сылдьыбыт чэ бу Пекинтэн хаҥалаан икки тыһыынча түөрт сылтааҕы Олимпиадалартан хаҥалаан сылдьыбыт дьон бу саамай оҕус буолла дии скромный оҕус буолла дии ону по десяти чэ на четверку диэбит курдук олор Эһэттэн туруоруом этэ. Ону самай грандиозный Олимпиада Пекиҥҥэ буолбут үһү холобура. Ону били аһылык рациона туох оҕус, однообразный соҕус этэ диэн. То чахчы онно кэлэн примерно биир аһылык. Ону то улаханнык били атын атыны була-була аһыыр били хайаатын примерно биир аһылыгы кэлэ-кэлэ күн аайы сиигин. Уонна ол биир аһылык били буһара-буһара круглый сутки тураллар. Аны то ити Олимпийская деревня диэн тугуй? Олимпийская деревня диэн жилой квартал. Олор бу Дьокуускайга 203 олорор квартал курдук. Бу тут Уонна бу Олимпийскай деревня буолар диэн. Ону бу типа элитный район курдук аатырар. Олор элитный район туталлар, онно онно спортсменнары олордоллор. Ону ити бастаан спортсменнар кэлэн олороллор, но уже квартира барыта били бэлэм буолан уже атыыга киирэр буоллаа дии. Уонна атыыга киирэн дьон уже в основном аҥаарын ыйан атыыласпыт буолаллар, улахан аҥаарын уонна но заселениета Олимпиада кэнниттэн турар чыылана. Но билигин спортсмен олорон баран барбыттарын кэннэ ону барытын хомуйан иннээн бараннар обычно били черновой вариант курдук буолар простой стене бетон онно ону скатерть туох линолеум тэлгэтэлээн онон манан поверхностно хайаан баран ыскаап туруоран баран бүтэрээччилэр. Онно, грубо говоря, бу квартираларга олороҕун. Холобура, Германия сборнайыгар там ханнык эрэ дьиэҕэ түөрт этээһи биэрэллэр. Там со второго по шестой. США командатыгар холобура биэс этээһи биэрэллэр ханнык эрэ дьиэҕэ там. Төһө участнигыттан тутулуктаах. Курдук били но бу билигин Олимпиада буоллаҕына Токио киэнэ хайаабыттар. Дьиҥэр Олимпиада былырыын буолуохтаах этэ. Ону Дьон уже атыыластахтара дии. Почти барыта сирдэрэ кыра буолан атыыга туора киирдэ даҕаны сразу ыла иһэллэр эбит. Онто экономикалар инстабильнай буолан дьон хаччылаах буолан квартира сразу бүтэн иһэр. Ону сразу практически онно стопроцентное заселение. Онно то Олимпиада көспүтүн кэннэ хайыхтара дьону олоттохторо дии. Ону дьоннор олорбуттар, уонна олору төттөрү таһаарбыттар Олимпиада кэмигэр. Уонна кинилэргэ аренда хаччыта төлөнөр. Кинилэри ол чэ ким эрэ гостиница, ким эрэ те квартира, ким эрэ аймахтары барбыт диэби курдук. А так ол хаччынан типа как за аренду төлүүллэр үһү кинилэргэ. Уонна истиэнэлэри маннык туох оҥорбуттар. Гипсокартонун обшивка курдук оҥортолоо испиттэр. Или борту Уонна о мебеллэри били боростуой мебель туох эрэ маннык сборнай мебель биир ыскаап хоско уонна икки орон. Оронун чахчы картон полностью. Конструктор курдук маннык хомуллан. Но сүрдээх бөҕө баҕайы орон. Били халыҥ картонунан булан дьэ токурутан халыҥатан холбообуттар. Уонна матрас эмэ били үчүгэй буолан киһи улаханнык то картоҥҥа хатабын диэн ол хадда эрэ кэбирэх диэн маннык хайаабаккын санааҕар оҕустарбаккын. Ону ол өттүнэн оннук уонна туалеттарын вообще били потолоктара кырывая упсана. Мин почти көрүт мана. Волейболистар иннер иккиттэн тахка метрлää дьон хадда диэтэр кинилэр. Мин көрөөччүлэрбэр ханатыахпын баҕарабын. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыппыт биһиги Саха сиригэр саамай биллэр-көстөр спортсмен Айаал Лазарев уонна биһиги ыытааччылар Марина Яковлева уонна мин Вероника. Биһиги иккиэн Калифорнияҕа олоробут, Айаал билигин Дьокуускайга баар, онно өссө биир да улахан махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт Айаалга бүгүҥҥү бириэмэтин биһиэхэ биһигини кытары үллэстибитин иһин. Уонна эһиги вопростаргытын сахалыы уонна нууччалыы биэриэххитин иһин бити комментарий түннүгэр биһиги буолан эмиэ икки тылынан ыытабыт сахалыы уонна нууччалыы мин уонна Марина. Оннотон өссө биир вопроспут чона спорду кытары хибээстээх буоллун. Бу манна дьоннор уже эн личный олоҕун туһунан интэриэһиргээн эрэллэр. Уопсайынан боростуой көрөөччүлэргэ спорт диэн уопсайынан хайдах эрэ туох курдук развлечение курдук дии биһи дьэ олимпиада буолла биһи телевизор ньиэр кэлэн көрөбүт ол хаһыат ааҕабыт диэби курдук биһиги бу маннык обывателлэр диэххэ сөп төһөлөөх үлэ уонна бэйэҕэ бэринии бу эн үлэҥ буоларын билбэппин холобур сөп ону ол туһунан кыратык кэпсиэҥ да эн хайдах расписаниелаах олороҕунуй төһөлөөх элбэх бу физическай уонна ментальнай туох бөҕө сылдьар буоллаҕыҥ диэн напряжение бөҕөтүгэр ол туһунан кыратык кэпсигин ону мин санаабар киһи барыта өйдөөбөт дии саныыбын ол иһин хайда эрэ наһаа чэпчэкитик хаҥараллар о бу барбыт о чэкини кыайбыт кыайбатах диэннэр ону мин оннук диэн саҥарар олох сыыһа дии саныыбын ити ынырыктаахай үлэ ол туһунан кыратык эйгиттэн ыйытыахпын баҕарабын Наһаа үчүгэй вопрос буолла. Бу чахчы итиирдик холобура хас биирдии киһи бэйэтин ыараханын дьэ миэхэ ураты ыарахан кэллэ кимиэхэ да маннык суох дьэ ол киниэхэ туора табыллыбыт буоллаан киниэхэ явно тугу эрэ чэ үчүгэй буолан табыллыбыт миэхэ дьэ ыарахан диэн били хас биирдии киһи биир оннук саныыр. Уонна атын киһи тугун эрэ ситиһиитин дуу, тугун тугу эрэ ханна эрэ сыыстарбытын, хайаабытын те сүүйтэриитин да көрөн баран хайыыр те ханна эрэ били чэ оннук маннык диэн ону-маны дойбохтуур. Оннук киһи психологията уопсайынан оннук. Били туохтаах эгота эгинэ баара. Аны холобура спортсмен диэн буоллаҕына наһаа элбэх киһи тугу эрэ боростуой буолбатах тугу эрэ туспа киһи көрүҥэ курдук ханна эрэ били саныыр буолбут кэлин тоҕо эрэ ханна эрэ били тугу эрэ туспа планетаҕа да туспа островка да онно бэйэлэрэ туспа көрөн төрүү-төрүү онно спорт диэн онно собус соҕотох спортсмен. Көрөөтө всю жизнь спортсмена олордо, онно оннук соҕотох для себя без никаких проблем абсолютно туохха да кыһаллыбакка эрэ хэддэн-хэддэн үөрэн-көтөн баран бараалла диye курдук. Но спортсмен диэн отто ол же киһи буолла. Простой ыал оҕото хадда эрэ тугу эрэ ситиһээри, тугу эрэ кыайаары-хотоору киирэн онно ыарахан вызов ылынан спорт диэн отто уруккуттан оҕо сылдьыахтан баар физкультура лечит, спорт калечит диэн. Ону спорт диэн сүрдээх ыарахан. Ити иһин биир ыарахан үлэ курдук. Ыарахан үлэ иһин биир бэйэтэ туох эрэ суолу хаалларар киһи доруобуйатыгар, олоҕугар олоро төһөнөн ыарахан буолла даҕаны. Оннук курдук спорт эмиэ хайысхата сүрдээх били эн профессионально серьезно ылынар буоллаххына эн сүрдээх элбэҕи ыараханы ааһыаххын наада, элбэҕи кыаныаххын наада. Уонна дьон тугу ааспыттарын билбэккэ эрэ саҥарар буоллахтарына, киһини сүрдээҕин тоҕуссанан билбэт киһигин туохха эрэ ситиспитин дуу, ситиспэтэҕин дуу көрө-көрө саҥарарын, тугу эрэ куһаҕаны булан саҥарарын мин санаабар то олох дикость диэн саныыбын итини мин. Ити олох бэтим интеллектуально төрүт аллараа хаддырар киһи оннук хаҥырыан сөп диэн саныыбын. Тоҕо диэхтээн бу киһини билбэккин, тугу ааспытын билбэккин уонна хайдах эн тугу эрэ ситиспит плана хатаан үөрбэккин даҕаны хатаан тугу туохха эрэ ситиспэтэх буоллаҕына просто хотя бы тугу да хаҥыран суох буоллаҕына хаҥата суох аттыгар ааһан да хатаан хаалбаккын. Ону бу спортсмен диэн отто ким эрэ оҕото буолар, ким эрэ быраата буолар, ким эрэ сиэнэ буолар. Ону бу үйэҕэ олороорон холура мин да ону элбэхтэ көрсүбүтүм. Холура биирдэ эмит киирэн мин комментарийдары иннэри аахпатым, көрбөтүм тыл ыраатта. Оннук болҕомто онну уурбат буолбутум төрүт ыраатта. Дьон тыла страшно диэн. Киһи энергетикатын, киһи олоҕун санаатын сүрдээҕин тоһутуон сөп диэммин. Ону хороҕор биирдэ эмити көрдөххүнэ били саҥа киһи эр киһи там биэһинчэлээх, алта уончалаах, түөрдүнчэлээх киһи онно үйэҕэ туора түһэрэ олорор эбит или эр киһи или чүөчэ. Онно бэйэтэ онно оҕолоох иннэх. Ону кини оҕотун онно күөхтэхтэринэ оҕото оннук бэринэн туран кыах бөҕөтүн, доруобуйа бөҕөтүн, бириэмэ бөҕөтүн биэрбитин кэннэ онно оннук ким эрэ үйэҕэ олорон көрдөҕүнэ хайдах буолуоҕай кини холобура санаатыгар. Эн оҕоҥ көмүскээри кими баҕарар ким үрдүгэр ким баҕар үрдүгэр ыстаныах курдук буолар буоллаҕын дии. Ону оннук курдук үөҕээччи, оннук курдук өйдөөх-өмсүйээччи сүрдээх элбэх. Аны спортсмен диэн буллаҕына биһиэхэ бүттэ мин спортсмен буоллум диэтин даҕаны биирдэ хаһыакка эн тускунан ханна эрэ суруйдулар даҕаны эн туора Миллиардердар клубтарга киирбэккин онно пожизненно. Спортсмен диэн үксүтэ ити наһаа боростуойдук били ханыыллар быһалаах элбэх киһи били футболистары көрөллөр, баскетболистары көрөллөр, биллиилээх дьон ойончо. Олор, конечно, уонну миллион евро ыйга ыла-ыла сылдьаллар. Онно хаччылаах диэх. Но 90 бырыһыанын спортсменнарын наһаа оччо хаччыта суох дьоннор дьиҥэр. Спорт олимпийский спорт ити коммерческий көрүҥ буотах. Онно киһи быдан элбэҕи биэрэр ылардааҕынааҕар. Холобура, бу эдэр оҕо, 15-тээх оҕо мин олимпийский чемпион буолуохпун баҕарабын диэн дьарыктанар. Уонна Киниэхэ ким кэлэн мээнэ хаччы биэриэй? Кини кэлэн мин барыахпын баҕарам бэриннэ диэ. Ким киниэхэ хаччы биэриэй? Конечно, төрөппүттэрэ биэрэллэр. Дьэ онно онно кимтэн эрэ иэстээн, хантан эрэ көрдөһөн, бэйэлэрин хаччыларын биэрэн ыыталлар, дьарыктанар уонна ол дьарыктанан иһээрэн тэ үс-түөрт сылынан кыайыах курдук буолан иһэн атаҕын тоһута иһэр холобура или таһаара иһэр. Аны эпэрээссийэ буолар. Ол эпэрээссийэ кэнниттэн тиллэн дэ мин дьарыктанабын дальше диэн туран ытаан туран хайыыр. Ону дьону дьэ ытыы-ытыы хайдах буолаҕын диэн дальше дьарыктанар, дальше туох да хаччы суох. Эмиэ уонна дьэ кэлэн ханна эрэ сэттэ-алта сылынан Холобура, Россияны дуу, международный турниры дуу кыайар. Уонна дьэ онно суруйаллар, уонна холобура 100 тыһыынча сокуобай биэриэхтэрэ там, 200 тыһыынча сокуобай биэриэхтэрэ. Онно дьэ дьэ ону көрөн баран да билбэт, а дьэ конечно дьэ хаччы бээ, конечно олохпутун бараатылар. Ол проблема дойду экономиката спортсмен дойду экономикатын проблемата спортсменнарга эрэ этэр эбитэ буоллар наһааннык проблема тохтоох буолуо этэ. Наһааннык элбэх хаччы бараабаттар ол. 200 тыһыынчаттан дьон налога дьон дьадаҥыйа түспэт. Ону ол 200 тыһыынчаны ылла диэн чуть ли олох күн аайы оннук ыла биэрэллэригэр дылы. Холобура, дьэ ону хаччылар. Ону ол кини 7 сыл тухары төһөлөөх сордонон, төһөлөөх онно ытаһан, ол хаччытын ылбытын 7 сыл тухары неужели биирдүүлээх фанатично үлэлээтэххинэ 200-300 тыһыынчаны киһи өлөрүө оҕо 7-5 сыл. Оннук ньоҕойдоһо, онтон эмиэ ханнары миэстэлэр, эмиэ 105-ни биэрэллэр, сыл аҥаарынан биир сылынан. Ол тухары хамнаска ханна эрэ отучча тыһыынча туруоруохтара, сүүрбэччэ тыһыынча сокуойга туруоруохтар. Кини кэргэн ылар, оҕолонор, икки оҕолонор. Аны төрөппүттэрэ уже кырыйдылар. Онно киниэхэ бу кэлэн 300 тыһыынча кэлэр, уонна бу ким эрэ кырдьыбыт, кырдьыбыт төрөппүттэриттэн ыалдьан барар. Онно эмп наада, ханна эрэ эмтэтиэххэ наада. Кыра оҕотун аһатыан, таҥыннарыан, кэргэнин аһатыан, таҥыннарыан наада. Бүгүҥҥү күҥҥэ 300 тыһыынча ол 4-5 киһи хараардаххына вообще хаччы уһуоҕар кэриҥэ. Олора оннук онтон ханна эрэ хэддээрэн итиччэ ньоҕойдоһон эмиэ тугун эрэ өлөрүө, тугун эрэ быарын нагрузкалатыа, сүрэҕин олордуо нагрузкаттан эмиэ тугун эрэ тоһутуо, эпэрээссийэлэниэ уонна токкуйдуур бу билигин иһин биир мин ситиһиэхпин наада диэн. Мин иһин биир ааппын оҥостуохпун наада, дьоммор тугу эрэ кэлэр гынан диэн. Уонна оннук ньоҕойдоһо-ньоҕойдоһо баран ханна эрэ хотторуо. Уонна естественно эн күн аайы кыайыылаах киһи буолбат буоллаҕын дии. Олоххо не по плану эмиэ барар буолар. Спорт диэн тоҕо билигин зрелищный, тоҕо непредсказуемый. Гарантийнай эбитэ буоллар бу киһи кыайар диэтилэр даҕаны, бу киһи кыайабын диэтэ даҕаны кыайар эбитэ буоллар наһаа боростуой буолуо. Онно хотторбутугар үрдүгэр түһэн дьэ мешок диэ хоттордо мөлтөх хайда маннык киһини соһоллоруй диэн дэ. Саҥа иҥэ бөҕө уонна олора төрөппүттэригэр төһөлөөх стреһи ону барытын истэргэ билэргэ. Холобура, кини аахпатар даҕаны, мин аахпатарбын даҕаны, мин төрөппүт дьонум ону ааҕаллар холобура. Ону кырдьааҕан хомойоохтууллар булла, ону ааҕаннар. Ону ытык ылыналлар булла, саастаах дьоннор тем более. Ол ону киһи ынырыктык аһынар, ол ону киһи ынырыктык хайыыр. Ону ол хаддааран, аны өссө ол үйэҕэ хаддааран кими эрэ эн семьяҕыттан, эн туохпуттан төрөппүттэргин ин таарыйан ыллахтарына төрүт олох били иһин буһар. Ону бүгүҥҥү күҥҥэ тыл диэн наһаа мээнэ буолбут, особенно эр дьоҥҥо мужик диэн, мужчина диэн тыл понятие бэйэтин туоҕун олох сүтэрэн эрэр. Мин санаабар, дьиҥнээхтик эр киһи диэн өйдөбүллээх киһи төрүт аҕыйаан эрэр, баалларын эрээри төрүт аҕыйаатылар. Ону итиирдик били наһаа элбэх көҥүл мээнэ туох да килипээй токкуйа суох лишь бы саҥарбыт аны онно интрига наһаа элбэх киһи киирэн биэрэр оннук араас дьэ үөҕээһиҥҥэ. Ону спортсмен олоҕо диэн оннук боростуой киһи эһигини кытта тэҥҥэ маҕаһыыҥҥа туран оо сыана үрдээбит диэн бээрэ диэн бу 25-30 тыһыынча хамнастаах ол 300 тыһыынча сыл аҥаара ыраах биэрбиттэрин 200 тыһыынчатын холобура паапатыгар онно эмтэнээһинигэр биэрбитэ буолуо. Кимиэхэ эрэ оҕото ыалдьар дьэ оннук бензин ыараабытын көстөр. Баран балыыһаҕа тэбис-тэҥҥэ барылары кытта оҕотун оҕото ыарыйдаан уочаракка олорор. Онно ким даҕаны кинини онно салгынынан канаттаах дьон таспаттар, золот көмүс хоһугар онно түүн аайы гномиктар аҕалан муспаттар. Ол спортсмен диэн аата эрэ, ол хаһыакка суруйбуттарын иһин бүгүн хаһыакка ким баара таххыан ол хаһыакка хоруйдахтарына эбэһээт хаччалаах байар байбыт диэн буолбат. Ол иһин үксүтүн 99 даже 1% Спортсмен сүрдээх уустуктук олороллор. Тоҕо олимпийскай көрүҥ диэн коммерческай буолтах, онно стабильнай хамнас, туора улахан хаччы наһааннык бэриллибэт. По крайней мере, это мин бэйэм да оннук хэддьэбин уонна мин элбэх спортсменнары билэбин, хака да хэриттэн эрэ буолбакка, били Европа, Азия призердара, чемпионнара, аан дойду миэстэлээхтэрэ уонна сүрдээх били боростуойдук олороллор. Ол иһин но зато дьон санаатыгар били кинилэр тугу эрэ иһитиспитэ, кини туһунан тугу эрэ суруйбуттара, хаһан эрэ мин көрбүтүм, 500 тыһыынча биэрбиттэрэ диэбит курдук. Ол били биирдэ хаччы биэрдилэр даҕаны, ол онтуката всю жизнь тиийиэхтээн курдук. Несгораемая сумма курдук. Ол иһин ити дьон ону ким билэр тоҕо оннук эбитэ буоллар, холобура соҕуруу ити холобура ити Америка диэбитим, онно спортсмен диэтэхтэн сразу өйдүүллэр. Холобура спорт диэн ыараханын, спорт диэн не просто так диэн, уонна туох эрэ ситиһиилээх буолла ыараханнык кэлэр диэн. Онто тоҕо оннук эбитэ буоллар, бу Россия кэлин сүрдээҕин итинтикэтэ били уопсайынан хадда эрэ хайаата Обесценивается доллар курдук, да? Мен диэн олох атын өйдөбүл тоҕо киирэр дьоҥҥо. Оны ханабар уларыйа диһаныбын тоҕо диэтэр бу билигин да олимпиадаҕа дии Токио олимпиадатыгар били гимнастка Америкаттан Америка холбоһуктаах штаттарыттан кыттыбыт Симон Байлз аккаастаммыта дии Олимпиадаҕа кыттыытыттан тиийэн туран бэйэтэ бу ментально бэлэмэ суохпун диэн ону дьоннор манна даҕаны ырыппыттара аҕай гынан баран элбэх киһи кинини поддержкалаабыт ону сөпкө гынныҥ в любом случае биһиэхэ олимпиецкын уонна кыдьык кыайыылаах кыыскын диэн билиммиттэр. Ол, ол мин санаабар улахан спорт өттүгэр улахан хардыы дии саныыбын. Онон биһи даҕаны Россия даҕаны оннук дьоннор өйдүөхтэрэ дии саныыбын. Онно айаал оччоҕуна эн баһаалыста этэҕин холобур эн профессиональнай бу спортсмен биир күҥҥүн кыратык кэпсиигин да бу утуйан турдуҥ уонна туох болор эйиэхэ? То дьарыктанар күрэхтэһэр кэммэр бу киһи туох курдук биир биир күнүн хатылана хатылана сылдьар. Били саамай ыарахана спорка ол баар быһыылаах сүрдээх элбэх киһи онтон ыарырҕатар. Күрэхтэһии диэн биир күннээх буолла, биир-икки күннээх буолла ааста онно бүтэ аалар. Ону ол биир күҥҥэ ол аҕыйах мүнүүтэ билиннэригин дьэ сылы сылынан күн аайы биир-биир холоро биир аһылык эн мээнэ лишний аһылыгы эмиэ аһарыахтааххын, тоойукка восстановлениеҥ да атын буолуоҕа, аны сыыһа аһы сиэтэххин онтукаҥ сүһэххэр охсор, ол сүһэххэр охсон били травма үөскүөн сөп, ону барытын көрүнэн диэххин наада, токкуйдуу диэххин наада. Ону холоро сарсыарда бу сбор буолар буоллаҕына сарсыарда эһэттэн аҥаарга, алта аҥаарга тураҕын, зарядка буолар биир чаас, онтон кэлэҕин, суунаҕын, тараанаҕын, баран аһаатан уже биир чааһынан иккис дьарыгым буолар. Онтон дьарыктанан баран аһаатын, сиэтин баран примерно 2-3 чаас бириэмэлээхпин киэһээҥҥи дьарыкка диэри. Онно кинигэ ааҕаан дуу, тугу эрэ ааҕаан дуу, утуйан ылаҕын дуу, сылайбыт буоллаххына. Уонна киэһэ дьарыктанаан турдун уонна уже онтон аһаан-сиэн баран киэһэ тугу эрэ эмиэ бэйэм дьарыгыргынан дьарыгыраан. Ол оннук күн аайы биир хатылана-хатылана турар. Онтон более обычный режимин буоллаҕына, күннээҕи режимин били усиленный дьарык тохтуур буоллаҕына хайыыр сарсыарда турдун, дьарыктаннын, где-то аҕыска тураҕан, уонтан 11-тэн дьарык, кэллин, эбиэттээтин уонна киэһэ 5-тэн холоро алтаттан дьарык. Оннук сынньалаҥ күннэр диэн ол холоро икки биир дьарык күҥҥэ. Уонна оннук сылдьан, уонна күн аайы онтукан сылы ол биир күннээх күрэхтэһиигэ ону уонна оннук холоро бу миэхэ ыарахана диэн бу биһиэхэ кыра ыйааһыҥҥа аан дойдутааҕы таһымнаах конкуренция баар саха сиригэр. Олор кыра кыра ыйааһыҥҥа тустууктарбыт кыралар диэн буолбатах буолан население в принципе кыра буолла биһиэхэ. Кыра ыйааһын элбэхтэр. Улахан ыйааһыннаах киһи. Хайдах да токуйдаа, тиэрэ умса бырах, таһырдьа мээнэ да көрбөккүн дии, улахан 100 киилэлээх дьону холобура. Отто биэһин биэс 65 ыккардынан киилэлээх уолаттар буолмайдар холобура биһиэхэ таһырдьа даҕаны. Ону дьон боростуой баайдык эн тустар диэн бары кырабаай буолуохтаахтар дии. Тустуктар отто кырабаайлар дии обычно диэн. Как будто тустуктартан ыла атын дьоннор бары аҕа 100 киилэлээхтэр онно метр 80 чалаа дьоннор. Таһырдьа. Тустуктар эрэ оннук кыра буолан түөскүүллэр. Ону населениебыт оннук буолла, омукпут оннук туохтаах буолла үксүтэ. Ол иһин хайдах гыныаххыный? Ол иһин отто Осетияҕа улааны тустуук диэтэххинэ, ээ, ол иһин даҕаны дииллэр. Олор онно улаан бара здоровайдар диэн. Онно кыра ыйааһыннаах дьон в принципе суохтаһадьа. Бу халыҥ баай, улахан баай омуктар холобура. Ону 100 в среднем 90 киилэлээх дьоннор, 90 киилэлээх дьоннор. Залга киирдэххинэ 4 киилэ 100-тэн тахха киилэлээх дьоннор. 4 киһи. Ону холобура биһиэхэ били бу кыра ыйааһыннаах киһи дьиэтин аһыгар, дьиэтин оронугар утуйа сылдьарын, бу дьонун кытта, төрөппүттэрин кытта бииргэ сылдьан дьарыктаныан сөп. Улахан любой таһымнаах күрэхтэһии бэлэмнэниэн сөп. Холобура, дьиэтигэр сылдьар. Онтукан били психологически ынырык комфортно, онно стресскэ минимально киирэн, дьарыкка тиийэн хомуллаҕан, уонна атын барыта маннык били чэпчэкитик бар. Онно иһин төһө баараннык дьарыктаныаххын сөп. Отто мин буллаа дьарыктанарбар миэхэ бу всероссийский да таһымнаах киһи суох. Даже хотя бы биир киһи. Кимниин маннык үчүгэйдик дьарыктаныахха сөбүн. Ону хайдах оннук спарринг партнера суох, холобура Майк Тайсон да, Мухаммед Али да спарринг партнера суох, эбиллибит дьоно суох, биир лапаны или биир грушаны хайтылаан тиди кулуу буолуо этилэр буоллаа диэн холобура. Ол иһин конкуренцията суох киһи улааппат, конкуренцията суох киһи биллибэт, күүһүрбэт. Ол иһин мин хайаатаҕым диир вынужденно сборга барыаххын наада. Онно онно ол сборга дьарыктанааһын били улахан омуктар уонна аан дойдутааҕы таһымнаах класстаах тустууктары кытта тустаарыгын. Ол иһин ынараатах психологически ыарахан сүрдээҕин. Киһи иһин биир били дьиэтиттэн тэйэн, дьонуттан тэйэн оҕотох сылдьаннан ыарахан буоллаҕай. Хаһан баарар. Тем более эн күрэхтэһэ диэн, күрэхтэһии билимнэ диэн, постоянно конкуренция, психологическое напряжение. Эн күн аайы ханнык эрэ омугу кытта баран киирсиэххин наада, олох тиис-тиис уҥуох уҥуохха. Уонна биир өттө төһө да онно дьарыктана барыта обговоренный иһин биир любой соперник соперник курдук көрөр буолла. Ол иһин күн аайы мээнэ босхо сылдьар туоҕун дьарыгын суох. Ол иһин сүрдээх киһи элбэхтэ оннук сылдьарын отто зато оннук стрессовый ситуация диэн киһи сүрдээх элбэҕи толкуйдуур, сүрдээх элбэҕи өйдүүр, сүрдээх элбэххэ үөрэнэр. Бэйэҥ тускун, бэйэҥ тускунан, олоҕун туһунан, дьон туһунан сүрдээн киһи анализтаан көрө сатаатахха сүрдээх элбэх саҥаны билиэххэ сөп, сырыы охсон үөрэнэн иһиэххэ сөп. Ол иһин соҕуруу холобура күрэхтэһии бөлүмнэр буоллахпына ол үксүн күннээҕи туох холобура оннук да напряжениелаах буолар. Ону манна эбитэ буоллар биһиэхэ хотя бы 5-6 үчүгэй аан дойдуга таһымнаах, аан дойдутааҕы класстаах маастардар бааллара эбитэ буоллар дьиэ иһигэр манна кыра диэхпиттэн оннук кимиэхэ на ком расти киһи баар эбитэ буоллар уонна тэбис-тэҥ конкуренциялаһар дьоннор баар эбиттэр буоллар дьиэҕэ да сылдьарым быдан түргэнник, быдан үчүгэйдик эбиллиэм этэ дии саныыбын. Тоҕо мин олох хойут Ну, то оччолорго ол финансовай проблема сүрдээх элбэх буолла. Мээнэ били ким хаччы результаты суох киһиэхэ дьарыктаныахпын баҕарбыт эрэ диир киһиэхэ. Ол билигин семья моим хаччыта эмэ олох мээнэ били мамам уонна папам иккиэн милициялэр, ону милицияҕа ол 90 сылларга 2000 сылларга хаччы олох саамай быраастары учууталлары кытта саамай аллараа таһымнаах кыракый хамнас этэ. Вопрос туода киирдэ, ол хайал. Успейдан эппиэттибит тоһуохту диэбит курдук. У меня вопрос есть вот про психологию. Ты говорил, что упомянул про психологические нагрузки больших спортсменов. И вот Вероника рассказала про... Симон Кто это спортсменка? Гимнастка, да? Гимнастка, Симон Байлз. Что вот в США есть понятие у спортсменов как ментальное здоровье, да? И у них всегда, значит, в команде большая группа поддерживающих, как сказать, специалистов, психологи, коучи, менторы. И вот что-то такое есть у наших спортсменов? Ну, В России, ну, по... в Якутии? По идее, бааллар, но биһиэхэ хаддар наһаа ону маннык олох тутуһа дьааран туттар туохпут суох практика вот Саха сиригэр. Дьиҥэр баарын бааллар, туохпут. Но оннук практикалаах киһи да суох. Олору то, во-первых, оннук в принципе практика да суох. Ол практикалаах киһи суох, оннук психолог биһиэхэ. Үксүт эдэр направление, эдэр доктор, специалистер өргүнтө баар онтон да халтаан хайыллара буолуо чэ бу эдэр хантан билиэҕэ диэн. Ол эрэн итиннэ туох оҕус, ити өттүгэр маннык боростуой оҕус сыһыана. А на российском уровне? Кавказ билигин булла холура пой наборстан Кавказ бастыҥ турар. Оно на Кавказе, онно где традиционные победы баар сирдэригэр, онно в принципе ол психолог наатох, потому что бу традиционно кэлбит була ол либо тренер, либо урукку спортсмен баар, сүбэ-ама биэр. Ол киһи на практике бэйэтэ бардын ааспыт, барытын билбит киһи ханнык да ол психологтаар ордук буолар булла. Потому что кини барытын бэйэтин через себя маннык аһардык буолан все лишнее ылан баран самый наадалааҕы именно специализированное этэр буоллаа дии. Ол ынырык элбэҕи обходи гынан уже ынырык элбэх время экономилыйын. Олор эти бу тустууну улахха Кавказка залга 4-5 тренер олортон ол 4-5 киһи ким эрэ призер, ким эрэ чемпион, ким эрэ аан дойду чемпиона призера. Ону маннык тренер этэрин хайдах эн истиэ оһоххунуй, итэҕэйиэ оһоххунуй. Онно бу киһи этэр да буоллаан эн кини реально чахчыны этэр, кырдьыгы этэр холобура. Кырата международный уровеньна тренердер сылдьаллар диир курдук. Ону кинилэргэ ити преемственность сүрдээх улахан. Биһиэхэ бу кыра ыйааһыҥҥа баарын курдук билигин то биһиэхэ тренербит бу Осип Михайлов диэн, Герман Контоев диэн чемпион мира, чемпион России деген ити ити таһымнаах уолаттар холобура. Ону ити курдук преемственность баар. Ону бу ментально именно киһи туохха биллэрий? Эн итийдик туора туохтаах буоллаххына руководителлээх маннык туора сүбэлиир-амалыыр киһи баар буоллаҕына эрэ биллэҕин. Бэйэн эбиллэргэр ынырык ыарахан, сүрдээх уустук. Тоҕо диэтэххэ эн билбэтин уһук, билбэтин элбэх уонна ол онно эн билиэххэр диэри, өйдүөххэр диэри ынырык элбэх бириэмэ сүтэрэҕин. Били холобура высшай математиканы хаһан да үөрэппэтэх киһи үөрэтэ сатыырын курдук буолла бэйэтэ кэлэн. Вообще туох да өйдөмөт буолла. Или химия химияны кэлэн үөрэтэ сатыырын курдук. Хаһан да химияны үөрэппэтэх буоллаххына олоххор. Ынырык ыарахан, туох да өйдөмөт буолла. Ону дьэ хантан эрэ ааҕа сатыын ынырык элбэх бириэмэ барыҥ. Отто кэлэн үчүгэйдик билэр киһи бу бу маннык, бу маннык диэн этэн бардаҕына эн сразу өйдүүгүн. Туор вопрос биэрэҕин. Өйдөөбөккүн сразу эппиэти ылаҕын. Оннук курдук ити по идее даже не психолог, а именно вот просто специалист с опытом. Тренер с опытом был он, спортсмен с опытом был он, который ничего не передает свое знание. Как ментор. Скачок. Это холобура научнай диссертация суруйаргар эн үчүгэй научнай руководителлээх буоллаххына эмиэ диссертацияны эмиэ үчүгэй буолар буоллаа дии. Холобура быдан элбэх бириэмэни быдан аҕыйах бириэмэни барыйгын научнай үлэҕэр уонна быдан Научнай үлэн туохтаах буолар, били ис хоһооно сүрдээх грамотнай буолар. Олор оннук курдук буоллаа эми. Ону именно как специалисту наһаа прям тесно үлэлэһэр. Ну, кыралаан бу хаҥа хаҥаланан арар, зачатки диэби курдук. Но в основном оттон на практике барыта биһиэхэ. Онтон айаалан бэйэҥ психологиянан эмиэ үлүһүйэҕин да, холобур кинигэлэри гин ааҕаҕын, мин өйдөөбүппүнэн. Мин бу киһи киһини киһиэхэ сыһыаннааҕынан сүрдээх өттө интэриэһиргиибин уопсайынан бэйэм. Тоҕо эрэ уруттан бу именно киһи потенциалыттан, киһи органыттан бу барыта ыырытта хаҥаламмыт. Тоҕо киһи өйдөрүй диэн таһаҥаламмын ааҕан иһэммин органнарынан онтон мэйиигэ уонна мэйии кыаҕыгар тиийэн баран уже холобура ити потенциалын үөрэтээри билээри аны спортсмен буоламмын оҕо сылдьаарын вообще туох да ситиһиитэ суох этим абсолютно олохторут наар хоттор да хоттор оҕо хотторорбут салайар да этилэр ону били Психология победителя, психология человека, философия человека, философия победителей, философия успешных людей. Оннук элбэх статья, ону маны аны оччолорго били телефоном суох, мин телефоммун олох бэһис курска биирдэ ыламмытым. Оччолорго ылмытым даҕаны кнопочнай була олен, оччолорго ити библиотекаларга ааҕар этим. ЕГУ библиотекаларыгар Уонна онно сүрдээх били бытааннык кэлэр буолла барыта информация. Хаһан булуоххар диир. Аны ааҕан-ааҕан бүппүтүн кэннэ олох-таан улахан солото суох буолаалар. Ону билим булла интернет сүрдээх көмөлөһөр оннукка. Ол иһин били ыллын даҕаны Google-га баттаатын даҕаны тахха турар полная статья төһө бараабыт. Оннук Психология өттүн ити сүрдээх элбэҕи үөрэтэ сатыыбын, билэ сатыыбын, сүрдээх интириэһинэй уонна киһи чахчы бу олоҕу бэйэм даҕаны олохпор бу төрөппүттэрим да олохторуттан ыллахпына атын билэр дьоммун кэпсэппит дьоммун кытта ыллахпына бу элбэх биллиилээх дьон биографиятын үөрэппиттэрин ыллахха сүрдээх киһи төбөтүттэн тутулуктаах буолуоҕа. Тугу токкуйдуургуттан, хайдах токкуйдуургуттан, төһө токкуйдуургуттан сүрдээх элбэх тутулуктаах. Онно бу били мысли материализуются диир курдук эн төһөнөн ыарахан да буоллар үчүгэйи саныыр буоллаххына, ол онтукан иһин биир хадда эрэ гынан уларыйан үчүгэйгэ эргийэн кэлэ турар. Хадда эрэ гынан үчүгэй билии сыһыара турар. Ону холоро мин хайааччым бу оҕо сылдьаарыныын туора табыллыбата оскуолаҕа эн холобура туора табыллыбата или дьарыкка или күрэхтэһиигэ хайыыгын булла истириялаан ылаан булла табыллыбат онно маама уллааны а чё там диир ол манан олох бүппэт диэн главное доруобайгын главное биһи бары доруобайбыт үчүгэй бытта диэн барыта үчүгэй дии киһи кыраттан да үөрүөхтээх бүттэ Ол били ол оҕо сылдьан билиммэккин, өйдөөбөккүн чэ хадда эрэ били тыл эрэ курдук истэҕин. Онтон билиим буллаҕына кырдьык холобура мин ханнык эрэ күрэхтэһиигэ табыллыбатым или бу бүгүн куһаҕан баай дьарык ааста хадда эрэ диэн холобура бу доруобай киһи атаҕа суох буолбут киһиэхэ кэлэн кэпсээтэхпинэ холобура оо дьэ хадда эрэ куһаҕан баай дьарык ааста диэн үҥсэ мөҥүттүнэ олордохпуна или күрэхтэһиигэ хайаата или ол эрэ бу ханнык эрэ маннык дефектээх төрөөбүт холоро киһиэхэ врожденный туохха парализованный да туох да киһиэхэ или онкологиялаах киһиэхэ кэлэн онно кэпсээтэххинэ холоро уже таҥара бу эн бүгүн бу доруобай уһугуннум бу тугу баары баҕар бу ыллым стаканы көтөхтүм төһө хадда баары Аллергиям суох, любой аһы аһыахпын сөп, атахтаахпын. Бүгүҥҥү күҥҥэ мин уже бу бэйэм баҕарабын бу тугу баары көрөбүн, кэпсэтэбин, тугу баары гынабын. Ол аата уже мин бүгүн дьоллоох киһибин. Бүгүн мин бүгүн маннык хассын то баары буолуон сөп. Киһи диэн кэбирэх сүрдээх. Ону то айыыттан куһаан кэлэр буллааны киһиттэн ыйыппакка эрэ кэлэр. Киһи олоҕугар, киһи доруобуйатыгар. Ну ити Ардьахайын маннык били простой баайы моменнарга киһи сүрдээҕин үөрэниэхтээх эбит, ону ити бу ийэбиттэн иһин сүрдээх бу кэлин ынырык элбэх анализтаатым. Ийэбин мин 18 сылга сүтэрбитим онкологияттан. Сүрдээх ынырыктык сордонон вообще ыарахан ыараханнык ыалдьан барбыта. Ол да буоллар холура маамам бу ыалдьа сатаарын, били нэһиилэ сатаарын, били таһырдьа барааркынан куркаан кэтээрин диэхтиир хайыырча. Маннык били даже ити сатааран били маннык киһиэхэ Кыһаллар. Токкуйдуу хайыы сатыыра хайыыра. Үчүгэй токкуйдуу сатыыр. Даже бэйэҕэр ынырык ыарахан аһаабакка сатаҕан барыта искэр ыалдьа сытар уонна маннык тугу эрэ этэ сатаан баҕара сатаан. Онно бу кэлин сүрдээх элбэҕи то маамам даже бу барыытынан ынырык элбэххэ үөрэттэ. Сүрдээх элбэҕи токкуйдаатым, олохпор токкуйдаатым. Ынырык элбэҕи били киһи хайыыр. Билигин бу туох бүгүҥҥү күҥҥэ мин бэйэбин бу даже бу хассын туора буолар буллаҕына мин хассыҥҥа бэлэм буолуохтаахпын диэн холобур туккуйдуубун. Туох баара буолуон сөп, хайда баара буолуон сөп, ким хайдах баара туохха баар түбэһиэн сөп. Ону эн иһин биир хайдаҕын да иһин санааҕын түһэриэ суохтааххын. Эн эйиэхэ бу олоххор кыайаргын бэриллэр диэн. Кыайарын бэриллэр, ону эн төһөнөн бу кыанаҕын даҕаны оччонон бу аныгы олоххор мураа дойдуга эн онон ситиһиилээх буолаҕын диэбит курдук токкуйдаахпын. Ол иһин бу били сүрдээҕин улаханнык оҕустара сылдьыбытым маамабын уохтаан. Онтон Роун Америкаҕа бараабыта. Били хайыах тустан бүттүм диэммин карьера оҥостуом иннин. Онно онно хадда эрэ били ровно стресс кэмигэр период кэмигэр бараммын вообще ынырык оҕустарбытым. Онтон ол сылдьан били араас токкуй барыта киирэр куһаҕан токкуй ону хайдах гыныахпын били төбөн буһара сылдьар куһаҕаны барытын барыта куһаҕан дии сылдьаҕын. Онтон ылан ама бу ийэм сыалай олоҕун биэрэн туран туох баар токкуйун, мындыр санаатын, тапталын биэрэн туран миэхэ укпутун кэннэ маннык бу естественнэй процесска сылдьааран мин ама тосто сылдьыахтаахпын что ли диэн. Ама бу аатын кини иитиитин маннык түһэрэн биэриэхтээхпин да билиин кэлэн тосто сылдьыахтаахпын что ли диэн. Бу маннык тосторбор кини миин ииппитэ что ли диэн. Бастакы же ыарахан оххууга олохпор оххууга тостаалыктаахпын да диэн. Үөрэн-көтөн, күлэн-үөрэн, ситиһэри ситиһэн, кыайары кыайан сылдьыахтаах буоллаҕым диэн. Уонна ол санаа кэлэн били хайда эрэ маннык били иитэр. Ол санаам били ыарахан кэллэҕинэ уопсанан ол санаа били миигин хоботтуур. Били күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри туох ыарахан кэллэҕинэ то маннык Олор күрэхтэһии Олимпиада мин ити Олимпиадаҕа ынырык элбэҕи биэрэн ол дьарыктаммытым. Ынырык элбэҕи төрүт олох хайаан туран. Уонна естественно, изначально онно хоттороору киһи барбат буолла Олимпиада. Это мечта жизни буолла. Мечта это пик карьеры. Уонна ынырык элбэҕи биэрэн туран лицензия ылбытым. Ынырык ньоҕойдоһон күрэхтэһиигэ туран ити лицензияны кыайаары уонна биэрбитим бэлэмнэнэ сылдьар ынырык элбэх травма үрдүнэн олох аҕам хөп буолуо уһуллаа барыма диир. Ону то хайдах гыныахха мин уже сыалланным ылынным аны норуотум эрэнэр норуотум кэтэһэр онон норуоппар мин бу ыарахан ыйааһыҥҥа соҕотох киһибин баара суоҕа ыарахан ыйааһыҥҥа соҕотох киһи олимпиада кыттааччыттан соҕотох эрэ буолуон хадды билин бэринээхпин төһө кыалларынан бэлэмнэниэхпин наада барыахпын наада уонна бу баран бараммын хайдах да гынар кыах независимо от меня травмам сүрдээҕин мэһэйдээтэ ону олох били киһи дойдутугар да барыан баҕарбат вообще били ынаттык били туохха оҕустаран ылаҕын олороорун онно дьэ хайдах буолабыный диэн онно били эмиэ итийдик момеҥҥа холоро бу тыллара чё там диэн главное доруобайгын бутта диэн олоххо главное здоровье буолла диэн уонна аата ситиһии кэлиэ диэн санааҕын киһи уонна бу аны неужели маннык бу оххууну мин уйуох уйуом суоҕа да ийэм иитиитин түһэн биэриэм да диэн. Били ол аата тулуйуохтаахпын диэн. Итийдик били туккуйунан хайаан аһардан иһэ. Ото уонна уопсайынан Олимпиада, Олимпиада диэн улахан кыайыы диһаныбыт. Мин, мин санаабар миин кытары киһи барыта сөбүлэһиэ диһаныбын. Ким да ылла да онно тиийбэт, онон биһигин олох улахан кыайыылаах киһи диэн көрөбүт уонна сөҕөбүт, сөҕөбүт уонна махтайабыт. Уонна бу эйиэхэ элбэх вопрос бөҕөтө, ыйытык бөҕөтө киирдэ. Онтон биирдэстэрэ бу билиҥҥи травмаларгын хайдах эмтэнэҕиний бэйэҥ диэн, хайдах реабилитация бараҕыный диэн киирбит вопрос бар. Ону эппиэттиэҥ дуу? Атта бу основной проблемам сиспэр. Онно мин протрузиялаахпын. Бес протрузия төрт да точно бар, бэһис бар быһалаах диэбиттэрэ. Ону сиспэр диэн бу межпозвоночный дискам аалыллан били сүһэхтэрим маннык ааллаллар. Онно воспаление буолар. Били подряд маннык төрт протрузия турар. Аатар. Ол иһин онтукам били бу бытовой олохпор сүрдээх тайыыс мэһэйдиир. Бу элементарно билин олорорбор били тиис ыарыытын курдук кыайда сылдьар, наар тута сылдьар. Ону укуолунан уонна то укуолунан покой хайыгын бу уколлара бүтэһик балтараа дьарыктанарым тухары күн аайы внутримышечнай противовоспалительнай уколлары сискэ, позвоночникка уколлары олох күн аайы этэ иннинэн хаһан да хастарбатахпын хастаран бэлэмнэнним. Ону то бу ол көмөлөспөтө тоҕо эрэ күн аайы дьарыктана сылдьабын булла. Ону билигин отто бу покой наада. Уонна эбиитин отто бу икки тобукпар мин минискаларым быстамма сылдьаллар. Онтукайдарым били сүһэхпин воспаление хайыһыйдылар, на то воспаление болар, то онтукам ааһар. Ол воспалениетын наар хаста да оботторбутум бу бэлэмнэнэ сылдьаарыммын. Ону онтукайбын эмиэ операция диэн этэллэр, холобура лучше ылаа ордук диэн икки тобуккун иккиэннэриттэн ыраастыахха наада диэн. Онно Ол биир-икки операция буолара буолуо, уонна бу сиспин билигин эмиэ укол, восстановление, физиолечение уһун бириэмэ наада оннукка хас да ый. Бу хас да сыллааҕы ыарыы ол билигин сүрдээх мэһэйдиир олоххо. Дьарыктар да буоллар еще ладно, киһи ханна баҕа тулуйар ол биир кылгас кэмнээх ыарыыны. Но күннээҕи булла. Ежесуточно, маннык ежесекундно утуйарга кытта мэһэйдиир, утуйа сатаан кытта чувствуйдуур ыарыы буолла. Тиис ыарыыта курдук маннык маннык хайыы иһдэр. Тигэн Хороҕор эмискэ импульстаан күүскэ баай биэрэр, хороҕор маннык просто маннык ыарыыта иһдэр, тиис ыарыыта курдук. Ону та обезболивающий ис буолан уже сөп буолбутум. Уже обезболивающий простой таблетка көмөлөспөт укол эрэ ол иһин балкон уже наһаа уһуннук улахан дозаларынан сылдьаммын бэлэмнэнээрибин ол уже организмым онно улаханнык оҕустарда ол иһин сынньаныахха наада обезболивающейтан. Оннук улахан улахан спорт сыаната итинник те. Улахан спорт сыаната мин мин туох диэн маны ылынабын бу эн туох эрэ сыллаах соруктаах буоллаххына сыана һин биир ханнык эмэ сыананы төлүөхтээххин ону хаччынан буолбатах ол сыана ону оннукка эн бэлэм буолуохтааххын эн иһин биир ханнык эрэ сыананы биэриэхтээххин ону мин холоро бу Ыарахан ыйааһыҥҥа бастакы серьезный аан дойдута аҕы маннык международнай таһымнаах реальнай результат оҥоруом диэн дэһинэн иһээрэммин эти хантан оҥоруохпунуй мин иннибинэ төһөлөөх киһи оҥоро сатаабыта буолуой миэхэ хантан кыаллыай диэн онтон эмиэ даҕаны психологияны дэлби ааҕан баран а почему бы и нет диэн тоҕо мин буолуохтаахпыный диэн дьэ оннук били Буолбутун кэннэ дьэ ол сыанатын өйдөөн бардым. Били наһаа боростуойдук чэпчэкитик кэлбэт эбит диэн ити. Киһи уопсайынан бу олоххо тугу эрэ Туруоруннаҕына, онно кини маннык төһөнөн онтуката улахан, оччонон кини сыаната улахан буолар. Онно эн төлүүргэ, биэрэргэ бэлэмин суох буоллаҕына, лучше ылымматын ордук. Чем в полсилы үлэлии сылдьарын, полсилы маннык вкладывайся гына сылдьарын взамен тугу эрэ кэтэһэрин. Олоро маннык бу пример, основной примерым диэн бу туоҕу Land Cruiser баҕара 5 миллион, 4 миллион холкуойда. Ону полсилы үлэлии сылдьарын 2 миллион илдьэн биэрэн баран, бу 2 миллион миэхэ биэрин Land Cruiser диэбэт буоллаҕын. Ону эйиэхэ ол сыанатын төлөөтөххүнэ, ол сыанаҕын ыларгар буоллаҕына эн фанатичный үлэлээн, хамнаан, хомуйан, мунньан, ханна эрэ маннык кыратык кырыымчыктаан аҕалан 4 миллиоҥҥа биэрдэххэ биирдэ взамен булла. Оннук баҕаран массыынаҕа. Олоххо эмиэ бу спорт көр булбатах уопсайынан киһи олоҕор оннук. Эн тугу эрэ холобура семья Эн үчүгэй семьялаах, үчүгэй оҕолордоох, иитиилэрэ үчүгэй буолалларыгар, кэргэҥҥин кытта үчүгэй сыһыан буоларыгар эн сүрдээх элбэх эмиэ маннык сыана төлүөххүн наада. Бастатан туран эн бэйэҕин сатаан кыанарга үөрэниэххин наада. Терпение диир курдук маннык взаимопонимание, аны ханна эрэ эгоизм уонна эго диэни дэлби баттаан ханна эрэ атын моменнарынан маннык били тохтотон, ол эрэ оҕо иитиитигэр игин сүрдээх били барытыгар сыаналаах, онно ол төһөнөн онно маннык внутренний ол сыанаҕын кыаммыткын, бэйэҕин кыаммытын онтон эйиэхэ онтукун оплачивайся гынар буолар буллаай. Кэлин төрүт. Марина? Ну, я хочу пожелать Аялу только восстановления. И очень интересно было слушать тебя. Вот именно как оказывается, у тебя есть интерес к психологии. И вот я тебя спрашивала про психологическую помощь, но я вижу, что ты буквально сам себе ментор, оказывается. Онно не хоруйдулар Аял ментор болон. Да. Онно ынырык элбэх вопрос киирдэ былааның туһунан. Инникигэ былааның тугуй, хайдаҕый? Мин бу бэйэбиттэн ыйытыахпын баҕарабын. Бу өссө биир манна көрөөччүбүт үчүгэй баайа вопрос комментарий биэрбит этэ. Мин бэйэм кэргэним спортсмен диэн, профессиональный спортсмен уонна кырдьык адьахайдаах улахан үлэ бу спортсмен киһи кэргэнэ буолар диэн. Ону эн туох диэхныгыный уонна уопсанан эйиэхэ бу профессиональный спортка сылдьар киһиэхэ ыарахан дуо дьиэ кэргэн туһунан саныыр, холобур кэргэннэннэххинэ даҕаны кэргэниҥ эмиэ улахан давление сылдьар буолар буоллаҕа диэн туспа расписаниелааххын, туспа диеталааххын, эбэтэр туспа уопсайынан кэлиэххин барыаххын наада. Ону туох дьаһаныгыный? Бу личнэй олоххо сүрдээн мэһэйдиир. Онно ол темпатыгар, ол режимигэр сөп түбэһэр диэн сүрдээх ыарахан. Бастатан туран бэйэбэр кытта ыарахан буолла. Ону киис барахсан онно кини это вообще ни при чем была. Онно кини онно үрдээн эрэдинэр буолла. Ону бу холобура оннук ити личнэй олоҕум примериттэн ыллахпытта сүрдээх ыарахан. Оннук тулуйан тэһин холобура бу 1 сыл бииргэ сылдьарбыт аатыттан утары сырай маннык көрсө олорорун сылдьар бириэмэбит 1 сыл балта 1 ый 1,5 ай буолуон сөп 1 сылтан холобура. Уонна аата маны телефон нөҥүө. Өссө билигин бу видеосвязь баар буолан урут кэми вообще это телефон звонок ыарахан роуминг диэн саҕана. Ону итиннэ то тулуктаһар дьоннор тулуктаһаллар, итиннэ өйдөһөр дьоннор өйдөһөр. Уонна бу спортсмен кэргэнэ бу холоро бу сүрдээх элбэх спортсмен баар. Ардьаха ситиһиилээхтэр уонна кэргэннэрэ ынырык маннык били мындыр. Холоро ити урукку туохха аахтахха эмиэ ити Чингисхан туһун аахтахха эмиэ кэргэнэ сүрдээх мындыр. Кини улар сылы сылынан барар бука дии. Ура кэргэнэ ынырык мындыр уонна киниэхэ сүрдээх күүс-көмө, өй-санаа буолар эбит, күүскэ күүс туу. Ону били ханна эрэ сүбэлиир, ханна эрэ хайыыр. Онно ити курдук холобура бу мин ийэм аҕабар эмиэ сүрдээҕин ити как жена фронтовика курдук. Аҕам наар үлэҕэ сылдьар, командировка, били милиция тоҕу сыллар, преступность сүрдээх улахан, командировка субу-субу буолар. Ону кини бу икки кыра оҕолоох, үс кыра оҕолоох олорор манна дьиэҕэ чэ көрөн-истэн. Аны кини хойут кэлэр, аҕыйах чааһын эмиэ бара аалар. Оннукка то туох буолла дии Любой киһи психологията эмиэ тулуйумуон сөп, хайымыан сөп. Онно дьэ эн мындыр санаанары көмөлөһөр буолла, мындыр токкуйун. Оннукка дьэ ити сүрдээх ийэм 10 аҕаһыгар уже свадьбалаабыта. Аҕам сүрдү түрдүгэр. Ону ити ити эдэр кэмиттэн уже кини маннык бэйэтэ ис-иһиттэн туохтаах эбит. Ону ити Киһи киһи ахсын оннук да табыллыбат. Ол онно туох эрэ туспа оннук токкуй наада дуу, эн бэйэн оннук токкуйдахтарыаххын наада дуу, или оннукка бэйэҥҥин бэйэн хадда эрэ били тиийиэххин наада дуу сайдаҥҥын. Ол то маннык эппиэттиир кыах суох, туох оннук көмөлөһөрүй, онно хайда буолуохтааҕа диэн. Но ити Эр киһи ситиһиитигэр хайаан даҕаны чүөчэ мындыр буоллаҕына, токкуйдаах буоллаҕына биирдэ эрэ ситиһиилээх буолар эбит. Ол иһиттэ бу эн дьиэ диэн эн сынньанар сирин булла. Эн кэлэҥҥин босхо ыытыныахтааххын, тугу да токкуйдаах, хайаат, телефону перезагрузкалаан ылар курдук. Ону эн үлэҕэр ынырык напряжение бөҕөтө буоллаҕына, дьиэҕэр кэлэҕин, онно эмиэ напряжение туох эрэ хаппырыыстааһын, не по теме, не по теме, өссө туох эрэ оннук ыгааһын, ыгыллааһын. Эн босхо барар сирин суох, күүрэн-күүрэн бараҥҥын били на одной из них силлээһэҕин буолар. Үлэҕэр или семьяҕар. Уонна үлэтигэр силлээн баран аргыһыт буолан хаалар, хайаан кэ оннук ынырык элбэх или семьятын быраҕаа эһэртэ. Оннук ынырык элбэх холобур баар ол билигин икки өттүттэн сүрдээх тутулуктаах уонна эр киһи тиһиитигэр сүрдээх улахан оруолу оонньуур диэн чүөчэ диэн Саныыбын уонна оттон билэбин бу бэйэм холобурбунан, холобура бу ийэлээх аҕабын көрөммүн. Дьэ бу мин билбэтим бу олох таҥараттан туох алдьархайдаах үлүгэр үчүгэйи оҥорбут эми дуоллар ааспыт олохпор что маннык төрөппүттэргэ түбэстим. Биирдэ көрүстүлэр, биирдэ холбостулар бу олохторун тухары бииргэ олох биирдэ охсуһуу, этиһии, маннык хаһыытаһааһын, үөхсээһин диэн олох биирдэ да көрбөтөх оҕо сааспыт тухары. Ол төһөлөөх маннык түөртэн тахха сыл эмоцияны контроллуур нааданы бу бэйэтэ-бэйэтигэр оннук үөхсүү да бырахпат гынан, үөхтүн гынан выводи да гыммат гынан олоро холоро провоцируйдуохтарын сөп буолла ким эрэ ким эрэ олор хадда эрэ реакция провокация да суох мээнэ сир-халты реакция да суох Уонна оҕолорбут көрүөхтэрэ, оҕолорбут хайыахтара диэн эмиэ ол барытын туттунан маннык хайаабыттара сүрдээх киһи сөҕөр уонна бэйэҥ улаатан бараҥҥын бу отношение диэн чувствуйдаан дьэ хайдах маны кыайбыттара эбит буоллар ол диэн төрүт өйүм хоппот. Холобура билигин миэхэ үс оҕом итийдик иитэн таһаар, итийдик дьоннору иитэн таһаар диэтэххэ ыарахан вопрос. Үрдүк планка. Планка. Наһаа үрдүк планка. Ардах буоларбыт көстөн эйэҕэ. Ону биһиэхэ үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт уопсайынан олоххор уонна инникигэр ото инникигэр туох былааннааххыный ол быһыгар билигин билигин холобур олимпиадаттан бүттүҥ кыратык бэйэҕин доруобуйаҕын көрүнэр кэмиҥ ол кэнниттэн онтон били арыычча миэстэтигэр бара турдаҕына туох диэн өйдөөх санаалаах сылдьаҕыный Токкуйдар бааллар. Но но улаханнык этиэхпин баарбыт быһа этэрбин сөбүлээппин, быһа саҥарарбын. Барыта кэмнээх буолуохтаах дэһэнибин, тугу эрэ Этиэхтээх, кэпсиэхтээх оннор лучше оҥорон баран онтон кэпсиир ордук диэн саныыбын. Көстөн иһиэҕэ. Мин главное киһи токкуйа баар буолуохтаах, сыала-соруга баар буолуохтааҕын төһөтүн да иһин киһи мистээ туруохтаах. Мин ситиһэрбин ситистим, тугу эрэ оҥордум, манан пока сөп буолуо, аа-дьуһадьыллыа диэн олох төрүт санаам суох, тохтуур санаам суох. Тустуу да буолбатаҕына, спорт да буолбатаҕына туора атын хайысханы, саҥа хайысханы өссө тугу эрэ таһымы оҥоро туруохха наада, ситиһэ туруохха наада, бэйэҕин маннык ыга сылдьыахха наада диэн санаалаахпын, оччо эбит бачча бу бэриллибит олоҕу төһө кыалларынан ситиһиилээхтик, кыахтаахтык маннык хотя дьоҥҥо мотивация биэрэр курдук олоруохха наада диэн саныыбын. Дьон холобур оҥоһоннон, үтүө холобур оҥоһоннон, баар бу үтүө холобуру хайа эрэ биир-икки оҕо көрөннөр ханна эрэ төбөлөрүгэр туора уларыйан, олохторугар көрүүлэрэ уларыйан, олохторугар улахан хардыы көмөлөһүөм диэн оҥорорго холобура. Ону ити курдук били бэйэн олоххунан үтүө дьыаланы, үтүө санааны үөскэтэргэ диэн буолуохтаах оннук төһө кыах баарынан, доруобуйа баарынан ситиһииттэн ситиһиигэ санаттаан ханаан диэн санаалаах. Ол дальше көстөн иһи. Аха, наһаа үчүгэйдик эттиҥ. Уонна итиннэ эйиэхэ уже көрөөччүлэриҥ эппиттэр Ыныр элбэх үтүө үтүө тыл эттилэр, ону успейдаан аахпакка да хааллыбыт, ону эн бэйэҥ даҕаны эккинэн сиҥҥинэн билэ олорор быһылааххын, сүрэх тоҕон ыыталлар, онон ынырык элбэх үчүгэй тыл эппиттэр. Можно прочитать некоторые. Ага, давай. Аял эн кинигэ суруйуоххун наада диэбиттэр. Хөп тоҕо диэтэр бачча эдэргин уонна маннык мындыр тыллааххын, уопсайынан киһини эргэни барытын үчүгэй баадык саныыгын диэннэр эйиэхэ этиилэрин кииллэрбиттэр. Мин оҕобун тустууга аялга дьарыкка биэриэм этэ. Этэҥҥэ һырыт диэбиттэр. Уонна өссө биир вопрос баар этэнники соҕус. Хас саастан оҕону спортка киллэриэххэ сөбүй диэн. Ону эн туох дьаһаныгыный? То оҕону уже где-то аҕыһыттан, тоҕуһуттан, уонуттан иһин уже биэриэххэ сөп спортка. А так дьиэ иһигэр киһи хаһан баарар дьарыктыан сөп. Холобура, ол оҕо сылдьарын били оҕон биэһигэр алтатыгар диэри сүрдээх элбэҕи маннык губка курдук ылынар. О итигэ били олохтооҕу көрүүм буолар. Олору күн аайы хотя бы аҕыйахта неделяҕа Туора дьарык оҥорор буолха. Дьарыгын буллаҕына тугуй? Бу спорт диэн, физкультура диэн занятие тупых и ленивых людей буотах. От нечего делать оҥороллор буотах, оҥорооһун буотах. Ынырык элбэх ситиһиилээх, кыахтаах, уже вообще спорт диэннэргэ кинилэргэ вообще в принципе наатоһо дьоннор сыалланан соруктанан туран ынырык элбэх или триатлон ыйын сылдьаллар дьонноор. Хас да чаас велосипед, хас часа харбааһын. Просто сүрдээх элбэх спортсмен, ситиһиилээх дьон, бизнесменнэр, айтишниктэр, быраастар спордунан олох именно маннык самомотивация курдук, планка курдук тутаннар дьарыктаналлар. Для здоровья буолбукка, для психологического именно маннык, для психологического. Ону холоро спорт диэн тугуй бу боростуойдук эттэххэ, кыра оҕо бу уонна приседание оҥор диигин. Ону, конечно, үһүрэҕэ Ото ким эрэ оҥоруо уонна. И он поймет, что бу уонна оҥордум диэн туох да ыарахана суох диэн. Хас сына оҥоттуо оҥоруо уонна. Онто 15-те диигин. Ону 15 ыарахан бутта диэ. Ну, онтон эмиэ оҥоруо 15. Онтон эмиэ өйдөө. Уону оҥорор этим, 15-и хаппытын билин оҥордум бутта диэн. Биэс сааһыгар уже оннук холоро оҥордо, кини уже 5 сааһыгар маннык маленький кирпичик ууруллар санаатыгар, что ситиһиэххэ сөп эбит, ничего страшного, тугу эрэ оҥор диэн оҥоробун диэҥҥэ кыайыам һуо диэн һуох эбит диэн, оҥоро эбит диэн. Онно оннук били физически буолбакка мин саамай туһатын көрөрүм диэн спортка бу физкультура психологически киһини сүрдээн тутар тонуска. Любой возраст при этом. Ити сүрдээх элбэх киһи марафонистар үксүтэ за 50, за 40. За 45, за 50 марафонистар 4 километр, 5 километр сүүрээччилэр. Отуттарыгар төрдүннэргэ дьарыктанан барбыт дьоннор. Ону тоҕо дьарыктаналлар? Бу токуй урут токуйдуун бу саас сааһыран баран дьэ кэлэн сүүрэ сылдьан туох акаары киһитэ буолуохха сөбүй диэн. Спокойно сидеть дома. Ну, а на самом-то деле это не только для здоровья, на самом деле это мотивация, били бүгүн мин баччаны оҥоруохтаахпын диэн. Это вот сила воли, желание жить, били уже мотивация баар буоллаҕына эн олоххор били сыһыанын атын буолар буолла. Сыстыын атын буолар. Ол итинник били спорт диэни вообще в принципе кэлин эмиэ спортсмен диэн спорт диэн это тупые диэн. Ну, человек, который занимается спортом более-менее манна систематически, Имбирь планката уонна сайдыыта чуть выше буолуоҕа, чем обычный человек. Потому что обычно офиснай үлэһит оҥорор үлэтин кытта күнү өссө дьарыктанар күн аайы бэйэтигэр күүс булан. Бу хомунан суумкаҕа таҥас уктан айаннаан тиийэн сыгынньахтанан дьарыктаныаххын наада. Аҥаардас ити пересили гынарга сүрдээх элбэх маннык нейросеткин раздражайдыыр. Ол илгэн ити били спорт диэн оҕоҕо кыра сылдьаҕыттан привязывайдыахха наада. Холобура, миигин балтыбын кытта вообще ити бастакы иккис иккис иһин класспытыттан хаҥалаан папам ити боксаһа диэминнэ плавание ырытыннарар этэ. Постоянно суббота, среда, неделя иккитэ хаста. Балтыбын кытта онно дьэ харбаала харба. Именно ону бириэмэҕэ. Ону отуттун мүнүүтэ уже бастаан мээнэ мэниктиирбит, онтон уже маннык на перегонки кто дольше. Уже отуттуу мүнүүтэ ити сеанс буоларын толору оннук делать. Икки, үс, үһүс, төрдүс, бэһис класстарга, где-то до восьмого, седьмого класса точно идет. Оннук харбаат. Ону ити били Ол даҕаны сүрдээҕин били убайым холура билигин ити один из молодых кандидатов и один из молодых в истории республики докторов наук. Ону холура ити эмиэ так буолуохтаах. Кини именно спортсмен буолан. Холура бэйэтин кыанарга ыараханы холура эн бу күүстээх баҕайы киһини кытта киирсэн бырахтара-бырахтараан туру-тура ньоҕойдоһо-ньоҕой түһэ тураан холура. Ити эмиэ бэйэҕэр били характергын воспитывайдыыр, силу воли воспитывай, мотивацияны воспитывайдыыр. Били маннык били сүрдээх элбэх иитиигэ киирэр онно. Ол иһин ити мин санаабар сүрдээх онно дириҥ болҕомтолоох ити спортиҥҥа уонна онно дириҥ болҕомтону олох оҕолорго оҕо сылдьыахтарыттан кыра сылдьыахтарыттан ыла биэриэххэ наада ол мэһэйдиэ ол как минимум здоровьеларыгар. Ага. А, с Марина, эн ааҕаҕын бу Такие кыратык? хорошие советы. Ага. Ну, зрители пишут, уже написали, что ты можешь идти в депутаты, в Ил Түмэн, или из тебя получится хороший тренер. Но вообще хочу сказать спасибо за столько правильных мыслей ты сказал. Тут был даже коммент. У меня поменялось мировоззрение. Ага. Я думаю, все у тебя будет потом хорошо с таким психологическим настроем. Да. Желаю тебе только успехов, все будет. Политику я особо на самом деле на данный момент баҕарбаппын. Думаю, там меня разберутся. Поэтому Не для каждого, как да? Ну, пока не тянет. Ну, как пока? Ну, особо как-то не тянет. Не знаю почему. Считаю, что этот, я не готов, скорее всего, для этой политики. Ол иһин миигинэ да онно иһин үөрэхтээх сыһыаннаах дьон биз баһаарсыллар ини. Эн өйүҥ, санааҥ уонна көрүүҥ, истииҥ биһиэхэ атын атын направлениеларга наада буолуо диэмин эрэллээхпин. Согласна. Ага. Оны Аял өссө биир биир бүтэһик вопростан ыйытыахпын баарабын. Бу манна даҕаны уже хоруйбуттар этэ комментарийдарга. Аял элбэх сири сиргэ сылдьыбыт, көрбүт, истибит уол буолаҥҥын кругозорун киэҥ диэннэр. Мин буоллаҕына ыйытыахпын баарабын. Онно эбии Ханнык дойдуну эн саамай сөҕө-махтайа көрбүккүнүй? То холобура бу европейскай дойдуларга ити маннык туох эн курдук дойдулар үчүгэйдэр. Бу Венгриян сылдьыбытым холобура наһаа били архитектурата даҕаны интириэһинэй, культурата даҕаны интириэһинэй уонна бу олоҕо дьоҥҥо олоҕо били хамнастара, стабильностара, бэрээдэктэрэ, менталитеттара сүрдээх астык этэ. Бу Америка, холор ити США-ҕа сылдьан, онно хас да куоратынан кэрийэн, отто Америка диэн биир Америка уота онно сүрдээх куорат-куорат атын-атын олох, атын-атын таһым. Ити Нью-Йорк, Атланта, Сан-Диего, Карлсбад, Сан-Франциско уонна Санта-Роза сылдьыбытым. Ону итинтэн ыллахха холобура курдук наһаа улаханна суох куорат дьиҥэр киһитэ эбиппин мин. Ити холобура Сан-Диего чыллааппыта. А так ити Карлсбад уонна Санта-Роза маннык чэ ити сүүс сүүс би икки сүүс тыһыынчалаах куорат. Били оҕус уонна в принципе барыта киһиттэн тутулуктаах эбит. Киһи менталитетыттан холобура бу туохха сорох сайдыылаах дойдуга хаста да көрөөччүм. Били дьон бэйэлэрин мусордарын быраҕан баран маннык чугастыы баар бөҕү эмиэ ыланнар быраҕаайаллар. Холобура ити хас биирдии киһи оннук гынан бардаҕына төһөлөөх күн аайы төһөлөөх туонна мусор ыраастанан иһиэҕэ. Ону киһи били туох народ заслуживает того правителя ну какой народ такого правителя заслуживает дииллэр холобура. Ону наар били киһи психологията ити дьону мөҕөр. Ол киһи буруйдаах, буруйдаах, там сосед буруйдаах, ким эрэ буруйдаах, там директорын буруйдаах. Ону эн бүгүн ыллын да ол дьону уларыппаккын иһин биир хайдах да кэн. Ол президени Кремляны кытта соседтаргын кытта кими да уларыппаккын. Ну эн хол бэйэҥ уларыйххына для начала. Бүгүн эн бу олоророн табахтаан баран бочуоккун түннүккэ быраҕааһар буоллаххына уонна куораппыт кирдээх да кирдээх диир буоллаххына ол хас биирдии киһи күн аанныккыннааны бу 400 тыһыынча олорооччу конечно кирдээх буолуоҕа. Бу мороженое оҕон сиэн баран быраҕааһар холобура или эн туор кумааҕын ылан баран наанты хохтуйан сиэпкиттэн ылан быраҕаастын. Уонна куораппыт наһаа кирдээх диигин. Отто ыл хомуй бу баран иһээрин көрөҕүн туора сыыс сытар ону ылаҥҥын бу уурнаҕа 15 миэтэрэйдэн быраҕаргыттан туох даҕаны айыыттан быстан түһүө оҕо. Тыаҕа сынньана таххан бараннар дьэ тыабыт диэн наһаа кирдээх дииллэр. Ол же 15 киһи таххан баран аһаан сиэн бараннар баралларыгар тоҕуллан-тоҕуллан хаалар үксүлэригэр. Аҕыйах киһи билин бэйэтин кытта мөһөөччүккэ илдьи таһааран онно барытын муһан баран төттөрү илдьэ тиэйбэт. Ону холоро оннук курдук киһи олоҕо дойдутун сайдыыта олоҕо бэйэтиттэн тутулуктаах сүрдээх улахан. Уонна бастатан туран киһи эн соседканан дуу, чугастыы киһигиттэн дуу недовольный буолаххына эн бэйэҥ холобургунан көрдөрө. Олору кэпсэппэт, ипсэппэт, дорооболоспот. Мин эмиэ оннук гыныам дии сырыттаххына, оннук туохха да тириэрдибэт. Онно өссө аллараа үрдүгэр булла. Отто күн аайы дорооболоһон, ханна эрэ тугу эрэ киирэн ыалдьыттаһа сатаан, тугу эрэ биэрэн, туохха эрэ тутуһан, хабыһан, кэпсэтэ сатаан, ипсэтэ сатаан. Киһи киһиттэн үөрэнэр. Киһи уонна үчүгэйи оҥордоххуна быдан туһалаах хаһан баара буолар. Чем негативка негативынан эппиэттиэхтээҕэр. Ол иһин бу мин оннукка иитиим да баар буолуо, бэйэм токкуйум да баар буолуо, оннугу элбэхтик көрбүт да буоламмын буолуо. Ону холобура бу тас дойдуттан ити бу США холобура сүрдээҕин харыстыыллар ити. Били өйдөбүллэрэ сүрдээҕин баар. Ити тыаҕа таххан бараннар, ханна эрэ хайыы эрдээрэн ити сүрдээҕин били тутуһуу баар син маннык маассабай. Ону биһиэхэ Россияҕа пока ити туоҕа туох оҕус маннык боростуой оҕус сыана итидик. Улахан махтал Айаал. Ити эйиэхэ үчүгэй баайа тыллар билигин да киирэ тураллар. Биһиги буоллаҕына маннык үчүгэй, сырдык тылларынан бүгүҥҥү эфирбытын түмүктүүрбүт буолуо. Билигин да дьиҥнээх вопростарбыт элбээтилэр дии, Марина. Да. Онуттан өссө биирдэ хаһан эмэ Айаал биһиэхэ ыалдьыт буолар диэн ыҥырабыт. Кырдьык биһи эрэнэбит эйигин атын өттүттэн эмиэ арыйдыбыт. Эн уһулуччулаах спортсменҥын, ону биһиги эйигин арыычча атын өттүттэн арыйа сатаатыбыт. Улахан махталбытын тириэрдэбит барыгытыгар биһигини көрбүт, истибит, вопрос уонна комментарий хаалларбыт дьоннорго. Айал айыаха улахан үрдүк ситиһиилэри биһи диэки кэллэххинэ биһэтинэ биллэр. Ааспыкка кэлэ сылдьан элбэх, мин өйдүүрбүнэн элбэх күрэхтэһиилэргэ кыттыбытыҥ диэ эмиэ ити дьарыктанар сиргиттэн Санта-Розаҕа олороҥҥун. Ол иһин эйигин улахан өссө хаҥа сонуннардаах буолуо диэн эрэнэбит. Оны улахан махталбытын тириэрдэбит бириэмэ булбуккар. Большое спасибо, Аял. Махтал, яхат үчүгэй баай вопростар интириэһинэй вопростар киһи токкуйга бүттүүгэ да интириэһинэй. Ага, пока. До свидания. До свидания.